Uroe nyoe Mualem lôn sampaikan nyang bahwa kamoe di Aceh Besar berkeinginan untuk berkoalisi dengan 40 anggota DPR nyang na di Aceh Besar untuk mengejar ketertinggalan kamoe Aceh Besar selamanya. Uroe nyoe, menurut keinginan kamoe, di Aceh Besar hana oposisi, nyang na koalisi bersama, insya Allah. Kemudian, yang lôn hormati dan lôn muliakan, rakan sahabat lôn, PJ Bupati Aceh Besar, dan uroe nyoe ka jeuet keu mantan PJ Bupati Aceh Besar. Gobnyan seulama nyoe lôn kalon hubungan baik ngon kamoe cukup gét, cukup meusyedara, hana rahasia bak gobnyan ngon kamoe. Mamandum peukara geusampaikan, sehingga guru nyang awal kamoe watée kamoe tamong dalam pemerintahan di Kuta Janto adalah Bapak Iswanto. Terima kasih, Bapak.